Itinagan ti Ama. Napalabas. Saan asinardungan dagiti pulis da Mr. Wong, aging gana ibusan iti bala dagiti buyot na. Imbilin na nga aramatan da dagiti dinamita, ngem apag isumeten anapaltugan tagman maneho iti motorboat. Iso anaawanan iti kontrol tinasao a motorboat ket naidungpar iti maysa kadagiti nagluganan dagiti pulis. Naitaray pa iti ospital ti Inchik, ngem awan metlang ti gasat daytoy. Iti sabali a bangir, kinabil ni Don Leon ni Monica, gaputa di na nagustuhan dagiti imbaga ti balasang. Kabayatan na, napan ni Hepe itaayan ni Maximo. Ita gagayem, dinggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Urayan niya ti aramidam kanya, Hepe. Awan na pulos ti magimulama. Awan ti mamuam. Iswa kasayatan no patayin naklangan. Sabagay, husto ka. Awanen ti serbim, nang runa ita, tanarpuugan ti nakikapangam ag grupo. Anya ti kayat mo asawan. Nalawag tinanggag mo, Maximo. Narpuugan ti grupo ang nakikapangam. Nunam na maam amatulungan da ka. Lipate mo da ita, taawanin tinamnamam. Sana, imposible na itang ibagbagam. Alalilawan naklang. Kayat mo ti bakalay ti impormasyon. Awan na pulos ti maalam kanya. Hepe. Aramidam noon niya ti kayat mo, Maximo. Total, sumaruno kamatlaangan kini Mr. Wong, ijay impyerno. Imposible na itang ibagbagam. Sana na tayo ni boss. Kayat mo ti prueba. Sige, ikang kay ti prueba. Mabitlang ha. Kitam ti ladawan na iti cellphone ko. Adto'y ti ladawan ti boss mo. Sana. Imposible na ito eh. Jackpot yan. Adagan ka dayta, Maximo. Ngam may sati ipasigurado kan ka. Saan kan amakalibas iti daytoy a lugar. Ket dito'y kametten amagsatan iti anges. No di ka makitinulong kanyak. Jack nasurutan ni Narding. Agam sa nabali. Adan to pa'y sa bali agundaway. Mamuak to umatlag no anya talaga ti aramidan na. Jack itulok amayaw awan itinalintag adanan ni Narding. Iso anasken amadok talak no anya ti aramidan na. Tamangan kit dinod damatan may kaniwas aganwat na. Agsubli ako ni Jesimbaan. Talaga dya ako nasurutan ni Narding. Iso abaliwak to lang timang surot kan kuana itinalimad. Siya kung tagkid-kid daw iti dispensa kan ka, iha. Amo ka nasakit dagiti insawang kan kanilyon. Awan ti rumbang apagdanaga, mama. Imbagak matan kan ka. Uray ka na yun niya iparupa kanyak ni papatipod no may papan iti kinataong. Maawatak. Sa anak to nga gimola iti sakitinakam. Iha. Tinapatag. Kat saan ka abaybayan, mama? No anyaman ti planon, suportaran ka. Iha. Awanan ni Mr. Wong. Awanan ti pagdanagak nga mga numaar-aramat kalaan. Anya ti kayat mo asawan, mama? Sigudan nga amok, nga adda ti iligal nga aramidan ni Papang. Anya? Day tatiag pa iso. Ngam inlimad ko. Kinalubak ni Leon. Prinotektarak. Gaputa agasawa kami kat nga ron. Madlaw na puyatan ka, Narding. Nagrekurida kami ngamin ni Dirabi. Parbangon na iti nakawidak.
Kasta ka di? Juan, Simon. Amumatan. Saan pa ilang a permanente ana parmak dagiti managdakdakas dito'y San Bartolome? Ang dakla ba nagtikawanan ni Mr. Wong? Husto ka di, Narding? Husto ka. Iso na lang. Tayan nga tanjamakan nawan na. Ni Maximo. Apay asaan na natiliw? Saan mo't anairaman kadagiti na paranukyo? Kasano anak kalibas dayjay ang Maximo? Talaga kadingawan pa'y laing tidamag may papankin ni Maximo. Awan pa'y, amo. Mas daw kami, mat. Tapayasan miya masarakan, dayja Maximo. Sa dino nga ta, tinapanan na. Laglagi pa, Bogi. Imalagi ni Mr. Wong atoso da jaya Maximo. Ang mga numakaaramid kiti iti kontra ka na tayo. Di mi tulog ka mapasamak dayta, amo. Dagiti puyo tayo. Ayan dan. Kasimbiling mo. Nagpaknidan. Tapno sa... Ne. Ha? Adda nagsardeng alugan iti patong. Amwam no asino. Kanoan niya ti masapol na. Hepe Salvador. Jak ninamnama da ito'y ayo umay mo. Pasit na ito'y investigasyon nga isa-sayang katmi a kapulisan, Don Leon. Siya? Maimbestigaran? Ha! May papan kumaitian niya. May papan iti pakainaigam kini Mr. Wong. Anya? Nagturid kamatanyag sa uiti kasta, Hepe Salvador. Anya ko pati pa kayo naigang iti da kaya kriminal. Nagsosyo kayo iti negosyo, Don Leon. Husto akadi. When? Husto ka? Nagsosyo kami ngagpaiso. Ngem iti restaurant iti sentro da kaya. No nagsosyo kayo iti restaurant, posible ang nagsosyo kayo matlaang iti illegal a negosyo. Di mo mo ti sasawam, Hepe Salvador. Awan ti amok iti illegal a negosyo na. Kasayaatan no aklo ng laangan, Don Leon. Pumanaw kang dimansyon ko, Hepe Salvador. Awan ti karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Iso a pumanaw kan. Sakbay nga idarum ka. Nangagkuan nakapuntot ni Sir Leon, Ma'am Chuna. Binugkawan na talaga ni Hepe. Ising, nagdanagak nga road. Impagarup kunuan niya ti mapasamak. Ngam nagtalinaod akalmado ni Hepe Salvador. Panagkunam, Ising. Anya ti plano itanilyon. Ay, jak mo, ma'am. Narigat apugtuan no anya ti aramidon na. Ni Monica, ayun na. Ha? Adalaang mo't dito'y itay. Napananangay. Ay, mabiit laang mamtay nakitaan. Ibagak kwa na asap sa pulan niyaw. Ginundawayak ti rimwar. Bayat ti kaaddan Hepe iti mansyon, Padre. Napatagsakit diti umay mo ibaga kanya ka, Monica. Padre Simon. Nagpudnon kanyak ni Mama. Talaga nga adda ti dakas nga aramidan ni Papa. Anya? Anya ti aramidak. Rumbang ka di nga ibagak ka ni Hepe tinaamuak. Maipapan itinabangunak nga ama. Padre Simon. Anya ti rumbang nga aramidak. Diyakan mo, Monica. Diyakan mo. Noan niya ti kunaak no maipapan iti dayta abanag. Anya ti aramidam ita, Leon. Mangrugin nga gimbestigar ni Hepe Salvador. Awan ti rumbang nga pagdalagan. Anya kumangin og imbestigar. Awan to Apolos ti maduktalan na. Saan ka nga agsigsigurado, Leon? Ang mga noanyakit di ti mapasamak. Imposible nga adda maduktalan ni Hepe. Nasiribak na.
Saan tong agbalin kanyak dayjay a Hepe Salvador? Ken mabalin ka di nagpakibiyangan iter Aramidek. Palpalagipan kalaan. Uray di na kon palagipan ta amok ter Aramidek! Kas na ibagakon kan ka. Awan to Apolos ti maduktalan ni Hepe Salvador. Ngami, nasakbay akon ti amin a posible a mapasama. Mariknak, talagang ti panagkapsot ko. Talaga pinarigat na ni Hepe Salvador. Sana dayta, impakita na pa'y kanya tiladawan ti bangkay ni boss. Ang paiso nga taday jay aladawan. Amang ano al-alilawan naklang ni Hepe. Tapno maala na ti kayo na. Sana basta nag-iti palabog ni Hepe. Sana ngagso. Diyak mang tindi ti uray ang niya nga impormasyon kan kuha na. Sana pulos. Ma'am, talaga nga awan ni Monica. Panagkunak katrimwar, bayat ti kaada dito'y ni Hepe. Kunak tumat kat. Oh, napanan na nga ta. Padasat nga awagan, ma'am, tapno maamuan. Siya klaangan ti mangawag kan kwa na. Amkak namin ang nakarkaro manan ang makaungat ni Leon. Numaamuan na nga awan dito'y mansyon ni Monica. Kumusta kan, Maximo? Talaga ka di nakpakanan, Hepe. Anya ko maaga po. Di mo mat kaya tagsa, saan ka di? Demonyo kagayam. Awan asim. Nagbidot ka, Maximo. Naasiak. Iso na laeng tanatangken ti ulom. O karkar na pangasim. Naktangan akong anak po mo. Nasakitan dagiti ima. Sige. Day talagayam. Tapno di mo matkunaan anaulpitak launay. Oh. Atay ta. Naukarkaran kan. Ayaw ka. Di mo agawan ti paltog ko. Diyak tulong ka mataya. Awan gaway ko. Di nakabailan. Natamkan tumat ti ulong. Ayaw ka, Hepe. Inik kang ka iti gundaway. Ngem di mo inikkan iti patag. Iso asumurot ka laangan kini Mr. Wong. Ijay impirno. Nakasari tayo ka din ni Monica, ma'am. Saan? Diyak makontak ti cellphone na. Anya, ay una yan. Apay ngatan ngay. Ay, madanagan akmat ising. Ang mga noan niya ti aramidan ni Leon ka ni Monica. Sa bagay, saan mat siguro anadlaw ni Sir ti kaawan ni Monica? Saan ta nga mo, ising? Kabisado ko ni Leon. Nasipot. Madlaw na ti amin, iti aglawlaw na. Ma'am, Iso ang madanaganak at talaga. Itay ka paila dito ay. Angam na kaul uli magka, Narding. Apay ka di. Pampanunutak lang. Noan niya tirumbang nga aramida. Tapno mapagpudnok ni Don Leon. Anya ti kayat mo asawan. Amo kadakkel ti pakay naigan na kini Mr. Wong. Iso na lang ta sana ka makaala itinadagsan nga ebidensya. No bilang tamapanagnagam at talaga nga adda pa kay naigan ni Don Leon ka ni Mr. Wong. Anya ti aramidem. Nasken a maaramid ti rumbang. Simon. Nagbasol iti lintek. Iso arumbang la amadusa. Narding.
Nga mapay nadamag mo ti kasta. Itian niya aga po, Simon. Agyaman nagtaawan ti tao dito'y salas ti mansyon. Agdiretso ako ni Jay. Pabidlay! Apay, sir. Ada ka di pa aramid yung kanyak. Sa dino tinagkapwam. Ti amom siguro. Kadyak amo arimwarkan niya. Sa dino tinagkapwam. Napanaklang ijasimbaan. Kinasaritak ni Padre Simon. Asino tinangtad kan ka iti karbangan tapno aramidem latan ti kayat mo? Di ka man laag pakada, ha? Pakawanandak. Saanan Talaga saanin na maulit? Kaputay tamad laing. Pumanaw kan ditoy. Anya taramidan ni Monica iti dayta agundaway. Gagayem di uliwaya na denggen ti lima lang nga napaset ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Iti panagsubli ni Hepe Salvador iti lugar anang ipananak ni Maximo. Imbaganan iti daytoy nga awanan ni Mr. Wong. Saan matabasta pinati ni Maximo dayta, ket uray pa'y numarigatan ng daytoy. Saan latanang tadit impormasyon ken ni Narding. Iti sa bali abangir, madanagan dayaya ising ken Mayora Chona, kaputa naglibas ni Monica Arimwar iti mansyon dagiti rugante. Apaman na nakasangpet ti balasang, kinasarita dagos daytoy ni Don Leon. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Sa dino tinagkapwam. Ti amom siguro. Kadyak amo arimwarkaan niya. Sa dino tinagkapwam. napanaklang ijasimbaan. Kinasaritak ni Padre Simon. Asino tinangtad kan kay ti karbangan? Tapno aramidem latan ti kayat mo adi ka man lagpakada? Ha? Pakawanan na. Saan na... Talaga saan na maulit? Gaputay tamad laing. Pumanaw kan ditoy. Tutal. Saan kamat aputot? Isuwa kasayaatan. No pumanaw kan ditoy tawan matlaing ti serbim. No papanawom ni Monica. Nasaysaya apay apapanawan na matan. Chona. Mama, Nalawag tinangag mo, Leon. No papanawom ni Monica. Pumanawak mat. Kaya't mo ti pumanaw, Chona. Pwes, pumanaw ka! Sumurot kay ti daytoy nga ampon. Pumanaw kayo ni tamad lahing dito'y mansyon. Tasaan kayo akasapulan! Apag iso ti sangpet mo, Hepe. Aday mawag dito'y presinto. May papanitian niya, P1 Mendez. May sa abang kay tinasarakan da iti asidag ti pantalan. Maatap a biktima ti salvage, Hepe. Anya? Kinapudno na. Agturong kami ni Jay. Apag isumot asim mangpet kan, Hepe. Saan tayong waro din ngagtaktak? Mapantayo ni Jay, itamat laeng. Darasan nyo! Ma'am, sumuro takmat kada kayo. Saan dak apanawan dito'y mansyon. Mabuti nga kini Sir Leon. Ising, iti kaawan mi dito'y ka ni Monica. Kasapulak ti mga sikaso ka ni Leon. Kat si kalaang ti mapagtalkak. Nga, ma'am, ang mga nusyak to ti pangibaw ingan na iti pungtot na. Ang muyo mo't no kasano ang makaungat ni Sir. Mabuti nga ka talaga, ma'am. Ising, Pangaasiyo ko, ma'am Chona. Itugot dak ko man iti papananyaw. Kasyan dak ko, ma. Hepe, kumpirmado. Ni Maximo daytoy. Ti makanawan ni Mr. Wong. Isungag pa iso, P1 Mendez. Adda pakdaar anay parabaw iti bangkay na, Hepe. Ibagbaga ti pakdaar.
Asaan arumbang atuladan? Gaputamay sa kano apusyar, ken kriminal. Asino matati responsable iti daytoy anapasamak ken kuana, hepe? Dahita tinas ka na maduktalan tayo. P.O. Mendez. Iso nga agim bistigar tayo anay bag. Mama, oray siya klaangan ti pumanaw di ti mansyon. Saan, iha? Datayo kada ising ti pumanaw. Ngam kasanon ni Papa. Nangagmumatimbagana. Di natan kasapulan. Iso a pumanaw tan. Ngam nairaman ka laang iti pungtot na kanyak, Mama. Mabalin mo nga ibabawi ti kunam asumurot ka kanyak. No pumanawak ti mansyon. Iha, impudno kun kan kati amin nga amok may papan ka ni papan. Nauma akon. Iso ano kayat ni Leon a pumanawak. Iso nga rod ti aramidak. Mama. Iso nga agkukuyog tayon kada ising a pumanaw. Ngam sa dino ti papanan tayo. Ijay rest house. Ijay tayong agnaed. Panawan tayo daytoy mansyon. Ngam kasanon ni Papa. Iha, panagkunak ket panawanan tapno umakkalak iti panagbalin ko apaspasurot iti amin na akayat ni Leon. Mama. Iso adimon panunutan dayta. Pumanaw tayon dito'y mansyon. Agdinamagan tinapasamak iti makannawan day di Mr. Wong, Narding. Nasarakan ng tibangkay na iti pantalan. Simon. Kita nakman iti diretsyo, Narding. Apay ka di, Simon. Adda ka di pa kayo naigamit tinapasamak ka ni Maximo. Anya ka man tan, Simon. Apay asyak manin ti pabasulam iti napasamak. Saan ka papabasulan, Narding? Agsalsalod sunak lang. Awan ti amok iti napasamak iti dayja Maximo. Iso asapay la ko ma. Tasan asyak ti pagpanunutam iti dakas. Sapay la ko mga rod, Narding. Laglagipan. Sagot ang nagtaod iti Diyos ti biyag ti tao. Awan ti karbengan ti asino man amang ketel iti biyag ti asino man. Tatila ang Diyos ti addaan karbengan amang subot iti biyag nga impabulod na. Amo, imanawen da mayora. Baybay amita. Agpapadadangawan sirpina. Amo, Saan ko'y da kasapulan? Nasaysaya at paikiti na pumanaw dan. sa bagay amo. Awanen tirong mga pagtanagan tayo. Sanda na may sagma, tawanan ti grupo, day di Mr. Wong. Dahita ti makagapo. No apay na turidag met anang papanaw kadakwada. Wen gaya mamo, adandamag may papan ka ni Maximo. Sa dino tayan da di apuyot day di Mr. Wong. Bangkayan na nasarakan amo. Natayan. Anya. Panakon na. Asino tinang patay kan kuwada? Aging gaita. Blanco pailayan dagiti pulis, amo. Awan pa iti pamalpalat patanda. Isungawan mo't ti may baga, di kontak tayo. No kasta mo. Talaga nga awanin ti rumba nga pagdalagan tayo. Asikaswik lang ti may papan kini Hepe Salvador. Kalpasan na. Tuloy man na ti operasyon tayo dito'y San Bartolome. Pimanaw kayon iti mansyon, unang mayora. Wan padre. Pinanawan min nilyon. Kastagayam, Kas itinakunakon kada kayo, padre. Diyakon kaya ti papaaramid kanyak nilyon. Saanan arumbang akalubak pa'y ti dakas nga aramid na. kaya't kadi asawan dayta. Ada kayon a mismo ti mangibaskag kan kuana, mayora. Saan, padre? Ngam saan ko nasuportaran?
Jakon agtungpal ka dagiti ipaaramid na kanyak. Dimtengan ti kanito, asaan kon akanunungan pa'y ti anyaman akayat na. Makaamon ni Leon. Katno bilang tadadakas ang mapasamak, gapo iti kasjay nga aramidan na. Makaamulaangan ti Diyos kenkwana. Don yon. Nakaumay kayo mat dito'y presinto. Umay kayo ka din agkumpisara? Saan nag-amabalin na bot-bot ngayon nang runakit awan ti matingar aramidek Hepe Salvador? Ang mga nusikat at dadagas nga aramid na. Agdinamagan dito'y San Bartolome. Anasarakan ng tibangkay ti makanawan day di Mr. Wong. Ket tinaydanon kanyak ti damag. Noan niya ti langa ti bangkay na. Ken noan niya ti pagdaar an ipasurot iti bangkay na. Don Leon. Kaslama kon konsensya ka, Hepe Salvador. Apay, Hepe, anya mo may tinapasama kini Maximo, ha? Di mo baliktadang ti amin, Don Leon. Amok ngar aramidem lang ti kasta. Tapno maya dayo ti atap ko kan ka. Hepe, adupay ti lambutem ngayon na po'y, sakpay amadanon mo, tinadanon ko. Di nagkabaylan akilgaen. Iso nga aganad ka, kadagititignay mo. Among balasang ko, uray kaskasanaw. Nataltalgad pa'y tiriknak iti kaadatayon dito'y rest house. Sa anak ang makaid na, Yaya. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Pampanunutak ni Papa. Monica? Podno nga ampon naklaang. Ngam no panunutan ana imbag. Dakkel ti utang ko ana imbag anakam ka ni Papa. Iso tilangtad kanyak itinaduras a panagbiag. Sa anak anagrigat adi makkel. Gapukan ko ana. Maawatan ka, balasang ko. Ngam anya at talaga ti kayat mo asawan. Madanagan iti kasasaad ni Papa. Nangro na iti panagmaymaysanan iti mansyon. Amkak, nga amang ano anya ti mapasama kan ko ana. Di mo pagdanagan ni sir. Saan abali? Takanayon mo't akakuyog na ni Bugi. Sigurado nga awan ti dakes ang mapasama kan ko ana. Yawag ti binilin ko at tao tayo. Nagdiretso ka no di rest house da Mayora Chona, amo. Kakuyog na kadila to, dayjeng ampon. Wen, amo. Kastamot din ni manang ising. Bay adagijay nga awan sirbina at tao ti pakikuyugat na. Amo. Jak ida kasapulan. Makamo ni Chona no isuda ti ad-adda nga sakit na. Amo. Panagkunak. Dakkel ti impluensya kadakwada ni Padre Simon. Anya? Nalabit at ikasya a desisyon ni Mayora. Ket epekto ti kanayo na panang balakad kenkwana ni Padre Simon. Wanyag paisuan niya. May samat dayjay nga ginlalaing apati. Tinasaya at pugi. Mapantay di simbahan. Kaya't ko makasarita dayjay apati. Kumusta ti panag-imbestigaryo, P.O.N. Mendez? Lading ita nga ibaga, Hepe. Ngam awan lata tinakalap mi nga impormasyon. Kayat mo ka di asawan, analalaing ti asino man anagaramid iti kasjay, ngam da tayo apan nakabagi ti lintag. Hepe, saan kami nga agsarsardan? Ar-aramiden mi ti amin nakabailan mi nga agimbestigar. Nakaskas daaw lang amin, P.O.N. Mendez. Kanayon latangawan pagbanagan ti panag-imbestigaryo. Ngam no idi,
Amin nga impormasyon mo may papan iti grupo day di Mr. Wong ket agpaiso. Hepe, Mas dawa ka talaga, P.O.N. Mendez. Ket sapay la kuma. Ta saan apo may ti agay ay ayam iti panunot ko. Imbagakon kan ka, iha. Saan mo na panunutan ni Leon? Iso a mismo tinang papanaw kadata ije mansyon. Siyak laang ti kayat na apo manaw, mama. Nairaman kayo laan. Diyak itulok nga aramidan na latan ti kayat na kan ka. Uray inampun ka laang. Intad ko kan ka ti amin ko. Imbilang ka apudpudno nga anak ko. Iso asi ka ti pinilik, iha. Agyamanak, mama. Namin anon a binagbagaak ni Leon may papan iti aramidan na. Ngam di nakimpangak apulos. Tilatan kayat natin atungtong palap. Siguro, dimtengan ti panawan arumbang laabaybay akon iti kayat na nga aramidan. Saan ka kadi nga agbabawi? Iti pangagdang mo si Morot kanyak, mama. Iha, siyak ti inam. Iti daydi ka nito nga inampun ka. Imula kon iti panunot ko ang nagtaod ka kanyak. Mama. Iso asa anak to nga agbabawi iti desisyon ko. Asika ti pinilik. Imbes anilyon. nabayagan day di na uli agundaway nga imay kayo iti simbaan. Doon yan. Wen nga rod, padre. Ngem, saan mat siguro ang maiparit ti kaadak ita ditoy? Saan ka di? Anya kumaga po ang maiparit. Doon yan. Kaya sino ko matimang iparit? Anya tamo? Ang mga no di mon kayat adomapawak iti pagtaingan ti Diyos mo. Doon yan. Di ka mas daw iti panagsasaok ha, Padre Simon. Amom, kastuya ka talaga. Nabayaga pa na wen alinaplapdak ti bagi. Nang runa, no kasango ka. Gapota pampanunutek titakam ni Chona dito San Bartolome. Diyak kayat amay babain ti asawa. Ngam no ita, awanan ti bibiyang ko. Don Leon, noon yaman ti pagdaldalanan nyo ita ka ni Mayora. Panagkunak, katrumbang lang ang pagsaritaan nyo. Padre Simon, saan kang agin sa santo? Saan nagaputa may saka apadi, kat pagarupemon ang makalisi ka no siyak tagpunto. Tapno among Padre Simon, siyak ti Diyos dito'y San Bartolome. Isuwa kasayatan siguro, numanipod ita. Kat siya ko ti bigbigang madyos mo. Anya taramidan ni Padre Simon iti daytagun daway. Gagayem di uliwayan na dinggen ti upat lang nga napaset ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon